Ko te rangi tuawhā tēnei o te tono kōhukihuki a Te Rūnanga o Te Kōhanga Reo ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Engari ahakoa te whā rā e whakatakoto ana rātou i wā rātou kōrero, kei te hurihuri tonu ngā whakaaro o te Rōpū Whakamana. Kāre anō kia neke atu mai i te kaupapa o te reo. Heoi i te rangi nei i whakaatu mai e te Karauna i nā rangahau kōrero a tauiwi e kōrero ana mō te tamaiti e tipu ana i roto i te reo Māori. Ko ētahi, kāre pea e whai hua i roto i te ao a tōna wā. Ā, ko ētahi e kī ana ka taea koe te whāngai i te reo i roto i ngā wāhi Pākehā nei pērā i te ECE. Kai te pakana tonu te rōpū matua o te kōhanga reo me tō rātou whakapae, Whakamanahia mai i te reo o te kāinga me ōna tikanga. Ko tētahi o ngā kaupapa kua puta mai, ko tētahi anō o te rangatahi Māori i haere ki tētahi kura tuarua, ā, i whai tākuta ia, ehara nā te mea nā tana taha Pākehā, engari nā tōna hoki ki te ūkaipō o ōna, tōna whaea i whai hua tōna reo, ā, me, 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 me tōna tohu. Nā reira, he maha tonu nā kaupapa, ko te reo, ko tēhea te huarahi mō te kōhanga, ki te haere ki te iwi, ki te noho rānei i raro i te poari. Ko te kaupapa pea kāre noa kia tino, tino whāia e ngā rōia ko te wairua ake o tēnei mea e kōrerohia nei e tāua, tēnei mea te Māori. Kāre anō kia mau te ngako ake o tēnei mea, te reo Māori. I tēnei wā tonu kei te tū mai a Tītoki ki te whakatakoto i tōna ake kaupapa ki te Taraipiunara, me te pūtake ake o te kōhanga reo i tīmatahia ai e rātou, arā, ko te whāngai i te reo i roto kē i te ūkaipō o te whānau. Peata Melbourne, Te Karere.